Se arrependimentu ta mata. Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo a esse canal, nha nome é Anilton Levi. Pa bo ki é novato, N ta convidau a inscreve, ativa sininho, poi gosto, pamodi vídeo de hoje merece. Ser bem-vindo a novidade Kriolu. Pa kumesa novidadi kriolu, N ta traze nhos novu tema di Lijémia. Múzika txoma Medu Asumi. Dja sta dispunível na YouTube. Txeka un txerinhu. Baby é mi ki tinha medu entrega Sempre foi mi ki tinha medu asumi. N ta jura, é novu tema di artista Willy Semedo. Nhos fika ku txeru. Nha vida dja muda, nha destinu dja muda, nha kaminhu tanbe dja muda. Pa bo ki é fã di Grace Évora, fika ta sabe ma si novu videoclip dja sta dispunível na YouTube. N kurti bastanti des vídiu, múzika tanbe sta kanpion. Tanbe produzidu pa Looney Johnson. Múzika é Nos Dos, Nos Amor. Nhos txeka un txerinhu. Amor, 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 amor Nha mundu ka ten sentidu se ka djuntu bo. Artista di momentu, sen dúvida di kes más faladu, MC Tranka Fulha. Y resentimenti, vídiu di sel ki sta viraliza é un vizita ki el faze pa un fan ispisial, un fan ki ta adimira-l. Nton el bai vizita-l y ka pudia ser diferenti, es dos es faze festa ki bu ta konfira nes trexu di vídiu. Nhos bai ratxa tranka. Nu sta mó kruxa. Gosi é nos ora. Un otu novidadi ki sta fresku é livru Manual di Mudjer di Princesito ki ja sta dispunível. Kel kapa li é di kel livru y es artista stevi na nha programa konvidadu spesial ta fala di si livru y di otras koizas más. N ta dexa un trexu di kel konversa, si bu fika interesadu N ta dexa link na diskrison pa bu panha tanbe na card, ok? Txeka. Princesito, omi di múzika, di poezia. Ken ki é Princesito? Kel dja nhos ki ta fla. Ami é un simples tokador, un kasador di puema, un piskador di inspirason. Agora ami é un argen la, un disgrasiadu al mundu. Disgrasiadu non pamo mi é, ma pamodi distinu di mundu ki torna-m si. Xeiu di difeitus, di eru, N ta kumete eru tudu santu dia, N ta peka. Bu éra txeu trakinu na infánsia? Nau. Ma bu ka ta paraba na kasa? Ah, kel gó nau. Inda kel dia ki nase, ningen ka nase. Úniku kriatura ki nase éra sô eu. Bom pessoal, por hoje é tudo, N ta spera ma nhos gosta e one love.